Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di bagasan tingki on naeng tatangihon ma hata ni Debata tu hita, i ma na tarsurat di Lukas 9 ayat 51 ro di ayat 62. Andorang so tatangihon, jumolo ma hita martangiang. Dame na sumurung na sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, songon on ma hata ni Debata na tarsurat di Lukas 9 ayat 51 ro di ayat 62. Alai di na lam jonok ari hababangkitna, dipabonon ma bohina mardalan tu huta Jerusalem. Laos disuru ma angka suruanna patujolona. Jadi laho ma nasida, dibongoti ma sada huta ni halak Samaria, paturehon parbornginanna. Gabe ndang dijangkon nasida ibana. Ala dipatohom bohina laho tu Jerusalem. Marnida i siseanna si Jakobus dohot si Johannes, didok ma: Tuhan, anggo olo Ho, hudokkon hami ma turun api sian ginjang mangalengsehon nasida, songon na binahen ni si Elia. Alai humusor ma ibana. Hona hata ma nasida dibahen, ninna ma: Ndang diboto hamu hape manang tondi dia di hamu? Ai laho paluahon, ndada mangagohon Tondi ni jolma, Anak ni jolma i, umbahen na ro. Jala tu huta na asing nama ditopot nasida. Uju di tonga dalan nasida, ninna sahalak ma mandok ibana: Sai ihuthononku do ho manang tu dia pe ho laho. Didok Jesus ma tu ibana: Na marliang do angka antu asu, na marasar do pidong na martongatonga langit. Alai anggo Anak ni jolma i, ndang adong hapeahan ni uluna. Ia tu sahalak na asing didok: Ihuthon ahu. Alai didok i ma: Loas ahu jolo laho mananom damang. Alai ninna ma mandok ibana: Pasombu ma angka na mate mananom na matena. Alai anggo ho, borhat ma mamaritahon harajaon ni Debata. Sahalak na asing muse mandok: Huihuthon pe ho, Tuhan. Alai loas ahu jolo martinading hata tu angka donganku sabagas. Alai ninna Jesus ma mandok ibana: Na manjama ninggala, huhut mamereng tu pudi, tung na so tau ma i tu harajaon ni Debata. I ma sahatna. Damang dainang, na gabe ojahan di bagasan jamita on, i ma satia mangihuthon Tuhan Jesus. Damang dainang, sai masa do angka hamaolon di bagasan ngolu ni jolma. Lumobi ma na mangulahon haporseaon di Jesus Kristus. Ragam do angka hamaolon i, jala marasingasing do di angka pardalanan ni ganup jolma. Masa do nang hamaolon di Jesus Kristus di na laho manopot Jerusalem. Disangkapi do asa jumolo tu Samaria. Ditongos ma angka siseanna parjolo tu Samaria, asa pature inganan parbornginanna. Hape ndang dijangkon halak Samaria Tuhan Jesus. Sanga do ro rimas ni siseanna, i ma si Jakobus dohot si Johannes, asa mambaloshon pambahenan ni halak Samaria. Alai gabe dipaingot Tuhan Jesus do siseanna i. Didok ma tu angka siseanna i: Ndang diboto hamu hape manang tondi dia di hamu. Boasa didok Tuhan Jesus songon i? Dipasahat Tuhan Jesus ma sangkap ni Debata di harorona. I ma na laho paluahon jolma, ndang na laho paagohon jolma. Dipasiding Jesus ma dohot angka siseanna huta Samaria i. Gabe tu huta na asing ma ditopot nasida. Damang dainang, di pardalanan tu Jerusalem, adong tolu halak na laho mangihuthon ibana. Parjolo ma i na pajumpa Jesus tu sahalak na mandok tu ibana: Sai ihuthononku do ho manang tu dia pe ho laho. Didok Jesus ma tu ibana: Na marliang do angka antuasu, na marasar do pidong na martongatonga langit. Alai anggo Anak ni jolma i, ndang adong hapeahan ni uluna. Dipatuduhon Jesus do maol ni sitaononna. Ndang na mura na niadopan ni Jesus. Ndang hasonangan, ndang hamoraon, manang inganan na gok di angka na sinangkapan ni hajolmaon. Ummaol sian antuasu, ummaol sian pidong na martongatonga langit. Ai so adong hapeahan ni ulu ni Anak ni jolma i. Dipatandahon Jesus do dirina na laho siihuthonon ni jolma i. Na paduahon, i ma na pinasahat ni Tuhan Jesus hatana tu sahalak na asing. Ihuthon ahu. Dialusi jolma i hata ni Tuhan Jesus, didok ma: Loas ahu jolo laho mananom, damang. Didok Jesus ma muse tu ibana: Pasombu ma angka na mate mananom na matena. Alai anggo ho, borhat ma mamaritahon harajaon ni Debata. Diajarhon Jesus do tu angka na tinodona na laho mangihuthon ibana, asa borhat mamaritahon harajaon ni Debata. Unang ma sumurut di siala habot ni roha manang angka ulaon na asing. Na nidok ni Jesus, pasombu ma angka na mate mananom na matena. Marlapatan do hata ni Tuhan Jesus i, masa do angka na masa. Ndang haambatan angka na masa i. Alai di bagasan saluhutna angka na masa, manang songon dia pe taho na masa i, tongtong ma mambaritahon harajaon ni Debata. Molo tung pe ragam angka na masa i, hamaolon nang las ni roha pe, ingot ma di turgas na mangihuthon Tuhan Jesus, i ma na mamaritahon harajaon ni Debata. Damang dainang, na patoluhon i ma sahalak na asing na mandok tu Tuhan Jesus, huihuthon pe ho, Tuhan. Alai loas ahu jolo martinading hata tu angka donganku sabagas. Alai ninna Jesus ma mandok ibana: Na manjama ninggala huhut mamereng tu pudi, tung na so tau ma i tu harajaon ni Debata. Ndang sala hata ni jolma i na mandok asa dipaloas martinading hata tu angka donganna sabagas. Ai ingkon denggan do angka na mangihuthon Tuhan Jesus tu donganna sabagas. Alai tangkas do diboto Tuhan Jesus na di roha ni jolma i. Sian hata ni Tuhan Jesus, na asing do di bagasan roha ni jolma i. Ndang tulus ibana. Ndang bulus rohana na laho mangihuthon Tuhan Jesus. Ai molo huhut mamereng tu pudi angka na mangihuthon Jesus, tung na so tau ma i tu harajaon ni Debata. Songon na manjama ninggala, molo sai mamereng tu pudi, ndang tama denggan angka ulaonna. Ndang denggan mangihuthon Tuhan Jesus, molo sai holan marnida tu pudi. Ai ingkon bahenon do di jolo Tuhan Jesus na laho siihuthononhon. Unang ma ditundali siihuthonon i. Alai ingkon didompakhon do, asa tangkas diida angka na mangihuthon Tuhan i angka na laho siulahononna, manang bogas ni pat ni Tuhan i. Jala di angka na sai holan marnida tu pudi, maol do na laho maju. Di siala di angka sisongon i do godang angka sidalian. Damang dainang, sian na tolu na laho mangihuthon Jesus i, na dia ma hita disi? Molo na parjolo, i ma na mangkirim asa denggan ma nian jaloonna, asa angka na denggan ma diigil ibana na laho mangihuthon Tuhan Jesus. Molo na paduahon, i ma na laho mangihuthon Tuhan Jesus, alai tergantung tu situasi manang angka na masa di bagasan ngoluna, isarana keluargana dohot na adong di ibana. Jolma sisongon i ma na mandok, paima denggan ma jolo ngolungku, asa huihuthon Tuhan i, manang asa marhobas ahu. Manang na mandok, paima sahat ma jolo na pinarsinta ni rohangku, asa huihuthon Tuhan i. Jala na patoluhon, i ma na sai manaili tu pudi. Naeng do ihuthononna Tuhan Jesus, alai tarihot dope rohana di angka na di pudi. Naeng maju do nian ibana mangalangka tu jolo, alai rohana sai tu pudi dope. Ndang malua dope rohana sian angka na di pudina. Boha bahenonna mangihuthon Tuhan i? Naeng mangihuthon Tuhan Jesus, alai diulahon dope haporseaon na robi. I ma di angka na marroha songon roha ni jolma na patoluhon i. Damang dainang, taingot ma hata ni Tuhan Jesus tu angka na mangihuthon Ibana dohot na laho mangihuthon Ibana. Di Mateus 16 ayat 24 didok Jesus ma tu angka siseanna, nasa na giot mangihuthon Ahu, disoadahon ma dirina, diporsan ma silang na tu ibana, diihuthon ma Ahu. Ndang na gabe adong jaminan na mangihuthon Tuhan Jesus manongtong hita di bagasan las ni roha, ndang adong pantabiarsak ni roha, manang na gabe so adong be hamaolon di siala mangihuthon Tuhan Jesus hita, manang na targoar hita huria manang siihuthon Jesus. Alai jaminan hangoluan na salelenglelengna do di angka na mangihuthon Tuhan Jesus i. Damang dainang, dituju Tuhan Jesus do Jerusalem. Di siala diboto Tuhan i do naung jonok tingkina mambongoti dolok ni hamaolon siadopanna, na laho manobus hita jolma. Diboto Tuhan i do na ingkon adopanna na bernit i. Ingkon tuhukonna do silangna, jala boanonna tu dolok Golgata, laos disi ma ibana diparsilangkon sahat tu hamatean ni Tuhan i. Ndang na so boi dipatupa ibana songon pangidoan ni siseanna si Jakobus dohot si Johannes, asa parohon api sian banua ginjang mangalengsehon hajahaton ni halak Samaria. Alai ndang songon i. Ingkon sahat jala saut do patupaonna panobusion dohot haluaon i. Binahen na satia do Tuhan i di holong naung pinadathonna. Jala umbalga do holongna pasauthon angka na uli i sian saluhut na rimasna, dohot sian hamaolon na bernit nang hamatean pe na tinaon ni Tuhan i. Damang dainang, adong sada sarito na marimpola. Ro ma sahalak mahasiswa na laho wawancara tu angka parkarejo na mambangun tugu na gabe ikon ni sada negara. Disungkun mahasiswa i ma tu sahalak parkarejo na parjolo, aha do na niulam dison, amang? Dialusi parkarejo i ma, na manusun angka batu on do ahu, asa gabe sada bangunan na timbo. Sasintongna, malas do ahu mangulahon on. Molo adong parkarejoan na asing na lobi dumenggan, pintor hatop do ahu maninggalhon angka ulaon on, ninna mangalusi. Disungkun ma muse parkarejo na paduahon dohot sungkunsungkun na sarupa. Jala dialusi parkarejo i ma, na karejo dison do ahu, asa boi martimus di jabu, ninna ibana. Diuduti ma muse manungkun tu parkarejo na patoluhon. Laos alusna, mauliate ma boi ahu parsidohot mambangun sada sejarah marhite bangunan on. Di siala ni i, ganup nasa na hujama mambangun tugu on, ingkon bahenonku ma na dumenggan. Molo dung jongjong tugu on sogot, boanonku ma ianakkonku tuson, jala hudok ma tu nasida, ingot ma, na adong do bogas ni tangan ni amongmu dison. Damang dainang, sada gombaran hasatiaon do na pinatuduhon ni parkarejo na patoluhon i di angka ganup nasa ulaonna. Songon i ma di angka na mangihuthon Tuhan Jesus Kristus. Asa satia mangihuthon bogas ni Tuhan i di ganup nasa tingki tu tingki dohot masa tu masa na marragam, jala ingkon sahat ro di ujungna. Ai di ganup masa ni na marragam i do inganan pangujion hasatiaon di angka na mangihuthon Tuhan Jesus Kristus. Laos gabe andor sipaihutihuton na denggan do gulmit ni ngolu ni jolma na satia mangihuthon Tuhan Jesus Kristus. Nang pe ingkon adopan ni ganup nasa angka na satia i hamaolon, panulahan, na bernit, dohot sitaonon, dohot angka lan na asingna dope, na so boi hagoaranta. Alai saluhutna i, mangkorhon las ni roha do muse ro di salelenglelengna. Salpu do saluhutna ganup nasa hamaolon i. Salpu do saluhutna ganup nasa na denggan i. Jadi manang dia pe na masa di bagasan ngolunta on, di na laho mangihuthon Tuhan Jesus i, dipangidohon asa gabe huria na satia hita. Unang muramura hita mandele. Unang muramura talu binahen ni ganup nasa angka na masa. Alai taingot ma, rap dohot Tuhan i do hita. Ibana do na taihuthon. Jala molo Ibana taihuthon, tigor do dalanna, manigor ma tu las ni roha na manongtong ro di salelenglelengna. Debata ma na mandongani dohot mamasumasu hita saluhutna. Amen.